Hola, ¿qué tal, gente? Soy TheFenix Sniper, esto es un nuevo video para el canal, esta vez de Dark Orbit. Y hoy me gustaría que le pusiéramos cuidado, que nos detuviéramos un segundo, o bueno, 10 minutos que tal vez dure este video, para apreciar la música de Dark Orbit. Porque en verdad es muy buena, o bueno, a mí me gusta muchísimo, tanto la que había anteriormente como la que está a día de hoy. Claramente en el video no están todas las canciones que están dentro del juego, pero sí está así la de los mapas más comunes. Yo, por ejemplo, no sé si es que dentro de las puertas hay otra música distinta de fuera de los mapas, aunque creo que sí, pero no le he puesto mucho cuidado. Así que sí, la música de Dark Orbit es un detalle así que siempre nos saltamos, o se distrae con otra cosa, o prefiere poner uno mismo su propia música. Y yo lo hice así más o menos como por un año, creo, algo parecido, no sé muy bien. Después, cuando volví a poner la música del juego, es que casi me explota la cabeza. O sea, al menos la música de los mapas de E y C, ¿no? De Tierra, Earth Industries Cocaine. Bueno, la empresa de la Tierra, esa empresa. En serio, me gustaría muchísimo que sacara una versión de VR o de AR, ¿sí me entiendes? Este video lo hago es para que nos detengamos un segundo, apreciemos la música del juego, ese ambiente, y también para que nos entre un poquito de nostalgia si es el caso. Así que sí, ya me voy a callar y que empiece el video.
Perdonen que les interrumpa en este momento. Atención, atención. Pero tengo que darles un aviso muy importante. Increíble, insólito. Y es que de aquí para adelante ya no hay tanta edición porque se me acabó el polvo mágico. Entonces, esta siguiente parte viene sin tanta edición porque quiero que escuchen la canción completa, así entera. Y la anterior la había recortado porque eran muy largas y además, como ya las conocíamos, solamente quería poner las partes, digamos, muy interesantes o que nos harían entrar muchísima nostalgia. Pero estas últimas sí las pienso poner completas. Pero aún así, en la descripción y en los comentarios les voy a dejar los links de las canciones que claramente estoy poniendo en este video. Otra cosa que tenía que decirles es que si hasta ahora les está gustando el video, no olviden dejar su like y suscribirse para que yo siga subiendo más cosas así, maldita sea. Y no se me acabe tanto el polvo mágico. O sea, no a qué me refiero, ¿no? Y ya por último quería decirles que hay unos clips en los que voy a invadir porque me canso de que me estén matando todo el rato como están viendo aquí de fondo. Entonces, cuando esté sonando la música de los mapas PvP, van a verme matar a algunos desgraciados. Así que... ¡continuemos con el video!
Y aquí viene, entre comillas, el bonus, que es la música que suena de fondo en los mapas piratas. Y esta es de la que la gente menos escucha, no por fea, porque fea no es, pa' fea la música de los mapas BL. No, mentira, no, también es, también tiene su belleza, pero es una belleza difícil de encontrar, pero la tiene. Esta canción le ponemos tan poca atención, porque en ese momento uno ya ha pasado de la música del juego y uno está poniendo música de otro lado. Además, si uno es nivel bajo o intermedio, uno está concentrado en que no lo maten. Y si es nivel alto, uno está concentrado en paladear. Entonces, ¿quién carajo le va a poner atención a la musiquita esa, loco? Y por eso, esta es una de las canciones que la gente menos aprecia, que menos atención le pone. Bueno, antes de terminar el video, quisiera saber si hay algo que no dije, si creen que me faltó algo por poner en el video, si algún detalle se me olvidó,
Quiero que lo pongan en los comentarios. También si quieren pueden comentar un chiste para que lo salude en un próximo video. No olviden darle like, suscribirse y darle la campanita si quieren verme haciendo alguna tontería en otro videojuego. Y ahora siguiente, chao, chao. Un resplandor y hace ¡pum!